Facciamo una vita andere tabletta. Facciamo una tabletta. Mi piace? Ma جد أكثر. فرجيك معنا. من tabletta وبعد شوي. انت ليش بدك هذا كده؟ Inte iPad. Inte iPad. Und das die Spiele erst nächstes Wochenende oder was? Soll ich das beenden? 14, 15, 16. Ah, Das ist aber schon dran. Wirklich. Okay. muss ich wieder schon sagen, genau. So, super.
ይላል። Weil es sind zu früh. Geht mal, ne? Weiter wurde nicht drin, ne? Ja. Ist ja auch noch 5 oder was? እንዳትጥፍች እንዳትጥይ ግማሽ ደርሷ ውበቴ ማንነቴ ውበቴ ማንነቴ ቄሮ ቢለውም ልኩሽ ታቢራን እስቲ ላኩልኝ ደስ በሚላችሁ ሁሲ አለ ሁሲ ቄሮ የሚለውም ልኩሽ ስፔሊንጉን ላኩልኝ ልኩሽ ታቢራን ጽፋችሁ ላኩልኝ በቁቤ ምናልባት ከተሳሳትኩኝ ልክ ነኝ በቃ ልክ ነኝ ማለት ነው። ቴንክ ዩ ጌታ ማን ነው? ናኦል ይሄ ዳንክሽ ቴንክ ዩ ገለቶማ አና አዎ ኬና አምላከኝ ገለቶማ ገለቶማ ፓስፖርት አያስፈልገኝም። ወያኔ ከፈለገኝ ያንብበው ይብላው ፓስፖርት ራሴ ነኝ። ኧረ እንዳትጠይቁት አለቀ።
ልክ እንዴት ነው አስፓልት ሲሰራ አይደል? እንደዛ ነው የሚነቀንቀው። ድንጋይ የሚቆፍረው ነገር የለም እንዴ ይባላል? ወዴት ነው? Ja, Baustelle ist was anderes. እናንተ ሳቁን ልሳቀቅ ብላ ምን ነበር ያለው? እንደዛ እናንተ ሳቁን ልሳቀቅ አንዳንዴ በጣም ያሳምመኛል፣ አንዳንዴ ደግሞ መለስ ይላል። እሱ ሄን አለው ሻቲረን ይገረገና ዶ አማርኛ መስማት ጀምራለሁ። አቶ ሸባፍቶች ገዛፍቸው ሻቲረን አረገነ ያልኩት ኦኬ ያሳይ ሳምሪ ባንቺ ጊዜ ደግሞ የሚመጣ ታዛይ ሊኖር ይችላል። የዛኔ ታረጋለሽ ያ ወይ ነፃ እንወጣና ወደ ኦሮሞ አምሮሞ እሱማ ግዴታሽ ነው ታረጋለሽ። ግን መጀመሪያ እዚህ እንደኔ ፍለክት ማድረግ አይቻልም። እኔ በራሴ ስለምኖር ነው እንጂ ምናልባት አንቺ በጣም ብዙ እንትን ስላለሽ ዶክተር ምናምን ስለምትሆኚ ወይ ጠበቃ ትችይ ያ አይቻልም። እንደዚህ ግልጽ ነው ሰላት አናምጥት ይልሻል። እስከዛሬ ምታዝኝ የምትበሳቸው ምን ቁጥት ይላል ማለት ሽመልስ
ጥያቄ ካለ ንገሪኝ፣ መመለስ እችላለሁ። Yes, no question. ይገርም ነገር መመቀብ 6-6 ነው። 6-6 ያገናል ገልብጡትና 9-9 በሉ። የሰለጠነ ሀገር ቁጭ ብለው አይ ለነሱ ትንሽ ስለሚቀናው ኤዲባሪ ደሮ ኃይለ ሥላሴን እኮ ምናምን ተነቅሰው እኮ ምንም እንትን የለውም፣ ትርጉም የለውም። ይህ ስትነቀሽ ግን ትርጉም አለ። አሁን ኃይለ ሥላሴን ምናምን ብነቀስ እኮ በቃ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ብነቀስ ምንም አይመስል፣ ደስ ነው የሚላቸው። ኧረ ጂጂዬ ምናምን ነው የሚሉት። የለም አምልጥ ፊት ለፊት ያደረኩትን ያው ነጮች እያዩ እንዲጠይቁኛል። ምንድን ነው ቢሉኝ በደንብ ዘርዝሬ አስረዳቸዋለሁ ማንነቴ። ልሮጥ ነው schlafen gleich. Ja. ያን ነገር ስትይ ተነቀሰሽ ዙሪ ምናምን ነበር የሚሉት። ያው ተነቀስኩላቸው እረፉ አረፍ ልብስ አይደል አይወልቅም። እንግዲህ ቆዳ ላይ ነው ማንነት የትም አይጣልም። አለቀ። ፈርቴክ አንተ ጠይቃቸው ታፈሽ አማርኛ ያባሩንሽ ዲሆር እንደማረ እሺ ግን ያ ሊቡኒ ዛይማንዴ ዛይማንዴ ያ እሺ ታንስ ትይዛ እሺ እሺ ታፈሽ ናይ ላስ ዲዶሪዳ ዲስን አምሪዳ Reden så fint. Samsaken har en reden mattis. Och det? Jag har köpt.
እቺ ማናት የጎረቤት ሀገሯ እሷ ናት የምትጠብቀች። ሬንቷ ሲሞላ ትተዋለች። ወያኔ እኮ ነው የሚሳደበው ሳምሪ በብዛት ታውቂያለሽ? አሁን አመመኝ። ምኑ ጋር የነቀሰው ምኑ ነው? ኦሮሞ የሚለው ነው ስፔሊንጉ። ቤት ተባደስ ባው ዲባው ኦኬ። ስፔሊንጉን ጨርሶታል። አይ አመ የሚለውን ጨርሶታል። Ist die Schrift fertig? Die Schrift. Der was? Die Schrift ist Die Schrift ist fertig, ja. Ah, Ist schon super. fertig? Ja, die sollen ja nicht so dick werden, ne? Das, Danke. Die Schattierung jetzt. Das Schattierung, was war das? ja. Das genau, ne? Weiß ich nicht, ja? Sind auch noch Sachen. Wie viel Uhr? Wirklich? Das war was verloren, als sonst gewesen. Ja. እኔ አሁን ላወፍ ላረግ እንደ ፈይሳ ትንሽ ነው የቀረኝ ማለት ልሮጥ ነው።
sweetness jetzt. Hm? Was tut sie, ne? Ich nur eben. Hier auch. Und das auch. Oh. Nee, ne? Soll ich Pause machen? Bitte? Pause. Du brauchst eine Pause? Wie lange noch? Wie lange noch? Nicht mehr lang, ein paar Minütchen noch. Okay, Du schaffst das, Evelyn. Ja. ich hoffe. Atme ganz ruhig durch. Genau. ሙዚቃ ማድረግ ነበረብኝ። ሙዚቃ ማዳመጥ ነበረብኝ።
እንግዲህ በጣም ገበኝ አንቺ ለምሳሌ ደስ ነው እንደሚሆኑ ነው። Ja, ich muss sagen, ich finde das gut. Nein, sag nicht bitte. Das ist mein Sachen. Ja, Ja, das ist nicht an. Ja, aber wegen meiner geht es. Ist egal. Lass bitte. Hab ich dir gesagt, ወያኔ ነው ብዬሻለሁ። ጠላታችን ነው እንደዚህ ያማቸዋል ምንም ማስረጃ ነው። Mal gucken, ob der es so gefällt. Wie gesagt, den habe ich jetzt nicht zu dunkel gemacht, den habe ich von innen ein bisschen schattiert, Okay. damit er nicht ganz cool ist. Bei der Schrift muss man gucken. Die habe ich jetzt recht dünn gemacht. Wenn die zu bröselig werden sollte, dass sie zu dünn ist, muss man dann nochmal nachstechen ein bisschen. Aber guck mal, Spiegel. Okay. Sag mal. Nice. Wow. ከዚህ በላይ ምን አለ? ስማ Wo das vorbei ist? Ja. Und die andere auch, ne? Sollen wir machen? Schauen wir mal. Ich habe um 5 die nächste Kundin. Machen wir anders mal? Das muss man Besser. dann anders machen. Ja. Okay, was will ich? Und ich muss noch sagen, danke. Ja. Und Dankeschön. Dankeschön. Eigentlich kommt da noch Folie drauf. በጣም ነው የማመሰግነው። ጨርሻለሁ። እንግዲህ ይሄኛውን ከትንሽ ሰዓት በኋላ አደርገዋለሁ። አሞኛል አሁን ህመሙን ተርቤንዱም እያረኩት ነው። እወዳችኋለሁ። ድል ለኦሮሞ ህዝብ እያልኩ እሰናበታለሁ። ገና ብዙ የሚቀጥሉ ነገሮች አሉ። እንገናኛለን። ባይ ባይ።